Tuni Baibal kan rel dingmi cu Salm 27 kha van si lai i a tlangpi ah thangṭhat thlacamnak David hla ti kha van si lai. Kan van hmuh dih hna ahcun hmunkhat ah relṭi hna usih. Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Ahohmanh ka ṭih hna lai lo. Bawipa cu a ka huhphengtu ralhruang a si. Ka thin a phang lai lo. Miṭhalo nih ka doh i thah an ka zalh tikah an ril tawn i an tlu tawn. Ralkapbu nganpi nih ka kulh hna hmanhsehlaw ka thin a phang lai lo. Ral nih ka doh hna hmanhsehlaw Pathian cu kaa bochan ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si. Harnak caan ah him tein a thla tangah a ka dorter. A biakinn chungah him tein a ka chiah i a sangmi lungpi cungah a ka cuanh. Cucaah ka velchum i a ummi ka ral cu ka tei hna lai. Lunglawmhnak au thawng he a biakinn chungah ka raithawinak cu ka pekchanh lai. Hla ka sa lai i Bawipa cu ka thangṭhat lai. Bawipa, nangmah kan auh tikah ka bia ka theihpiak tuah. Zaangfah law kan halnak cu ka let tuah. Ka sinah ra tuah tiah na ti. Bawipa, na sinah ka ra lai. Keimah cu thutnak sawh hlah. Ka cungah na thinhung hlah. Na sal hi ka ṭhawl sawh hlah. Maw Pathian ka khamhtu, nangmah cu a ka bawmtu na si. Ka kaltak hlah, ka chiata sawh hlah. Ka nu le ka pa hmanh nih khin hei ka hlaw hna sehlaw, Bawipa nih cun a ka zohkhenh ṭhiamṭhiam ko lai. Maw Bawipa, ka ral a num caah hin a himmi lam in ka kalpi law na duhnak kha ka cawnpiak ko. Lih le hro in a ka tlerh lengmangmi ka ral hna lakah hin ka chia ta hlah. A mi hna cung i Bawipa a ṭhatnak hi ka hmuh hrimhrim lai tiah ka zumh ko. Bawipa cu i bochan u, zumhnak ngei u, nan lung dong hlah u. Bawipa cu i bochan ko u. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan ṭhu kho.